Mei kebi alamthe isi sini rat aphan tha di. Nelitum dak mei kebi alamthe ke lapulo. Nelitum kephir kethak alamthe aputhaksi nelitum mei kebi. Lasi alanglitum central government along pen alanglitum alohi banghini vang. Lasi nelitum aphan jumesen jumesen alam than tekang. La kachingthurji alam mo mokha. Kephir kethak kapachingthur lapen rat kachingthurji alam mo mokha nangthan tekang. Lasi non nelitum ta mesen pen ning aklong pen nelitum ta anuttin animarli atum anta aning aklong pen aning hanglo. Lahai akam keklemji aphan lapen chu kedamtang Sona Nirbhor scheme along ta nelitum 15 lakh susin atum tangka chepalongdun lapen chu kedamtang Karbi Anglong Day ahut ta neli 25,000 neli weavers po, best weaver po hisap pen neli nong-e chepalongdun. Nanglitum ladak a-society amen ke kopisi chike? Nelitum a-society amen ke Dilaujan Weaving Cooperative Society. Nanglitum ladak ko-an amonit do-iklo? Nelitum ke ladak ke non kedobom abang ke nelitum ke patirpi thip abang ke nelitum bang phokep ra isi lapen nelitum kadokave pen ke nelitum bang phare kethom asarpimar nelitum kacherap do. Nanglitum a-headquarter non mat do-iklo ma? Non mat nelitum society, nelitum solai-ikbom. Non mat ke isi hem alongsi pu weaving chikimsi nelitum ladaksi solai-ikbom. Tangte nanglitum ason thakthak kaprek animarli atum kechoklem thekthedet lang atum aphan nanglitum pen kopi a-message si kipi kangtung? Nelitum pingtung nelitum ason thakphir tha. Lapen nelitum ta ketok kelang kepacharliji aphan nelitum sakuri avepin pen ta nelitum kephir kethak pen nelitum osomar lo paporhi long, lasi alanglitum ta lapuson athak klem tha lapen pene nelitum along pen kachini nangji kenangsot do pute nelitum thekthedet seta nelitum japonji lapen nelitum thanponji. Nanglitum a-society along secretary president amen than-ikji? Nelitum a-society a-secretary a-president abang ke neli henlo president, neli men Kareng Teronpi, secretary abang ke Sarlongki Phangcho, vice chairman abang ke Kalimi Terangpi, lapen assistant secretary abang ke Santi Beypi, lapuson thakthak si office bearer atum nelitum penang an do. Facilities abang ke isi ke latum training longpo. Training mane la, ini training kali, latum advance technology do, lahai training ilitum ladak pen pi-ikpo. Lapen latum kelongji abang ke la hem longji ladak pen, lahai tang lote la kephir tang therang ta longji. Ke ason amung dopiklang ke dak a-scheme hai along ke dopiklang. Tangte pini nanglitum alohi ahin pen kachetongdun abang ko-an do-iklo nanglitum? Nelitum banghini do kevang, alangli pini Hiran Basya, alangli senior weaver lo, WSC pen, alangli ta ladak nangchetongdun abang. ইয়াত আহিলোঁ আমাৰ শিপিনী সেৱা কেন্দ্ৰ গুৱাহাটীৰ পৰা, চপালৰ আণ্ডাৰত মানে সজাগতা এটা শিবিৰ হিচাপত, যাতে ইয়াৰ মানুহখিনিয়ে আমাৰ স্কিমবিলাক বুজি পায়, আমি কি কি কৰি আছোঁ ৰাইজৰ কাৰণে, সকলোৱে মানে আমাৰ শিপিনী সেৱা কেন্দ্ৰৰ যিবিলাক আঁচনিবিলাক বুজি পায়, তাৰ কাৰণে আহিলোঁ। আৰু গোটেইখিনি আহি যিখিনি মানুহখিনি দেখিলোঁ, গোটেইখিনি কাম কৰাৰ বহুত আগ্ৰহ। আৰু গতিকে আমি খুব সোনকালে ইয়াতে এটা সমৰ্থৰ মানে আপগ্ৰেডেশ্যন ট্ৰেইনিং দিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম, যাতে ইয়াৰ যিখিনি মানুহে কাম কৰি আছে, ইয়াতকৈ যাতে আৰু উন্নতভাৱে কৰিব পাৰে, জেকাৰ্ড মেচিনৰ দ্বাৰাই হওক বা কিবা কৰি এইবিলাক কাম মানে কৰি পেলাই নানা ধৰণৰ ডিজাইনৰ সোনকালে বনাব পাৰে আৰু যাতে ভাল মাৰ্কেট এখন পায়, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। কি ক'লে? ৰাইজক সেইটোতো ক'লোৱেই, ট্ৰেইনিঙৰ প্ৰগ্ৰেম আমি দিয়াৰ এটা ব্যৱস্থা কৰিম, যাতে ভালকৈ আকৌ শিকিব পাৰে কাম, সেইখিনিয়ে আৰু। গুৱাহাটীৰ পৰা।